Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de, da presidenti Chandrikapersad Santokhi poti futu baka a tapu Sranan doti baka di a ben go na Trinidad fu go seti sani nanga fisiti a Agri Investment Forum and Expo. Boiti taki presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de dape fu a expo disi, dan a sidon taki tu nanga difrenti edeman fu difrenti kondre ai fu ai. Den tiriman fu den difrenti kondre meki bunbun agri nanga densrefi taki moro export, sobun moro sani mu go na doro fu den difrenti CARICOM kondre. CARICOM e tapu banku yuli den kondee tra yari. Fu dati ede meki a kantoro, a makantoro fu CARICOM orga wan strei. Suma kan meki a moro moi prentyi di e sori o prenspari a banku yari fu CARICOM de, èn suma kan meki wan moi pikin singi, wan jingle, wan pikin pisi poku fu meki grontapu sabi taki CARICOM prenspari. Ministri Gracia Emanuel fu a ministeria fu ROS nanga teki presi presidenti Ronnie Brunswijk opo a alen fanga watra proyekti na Afobakapasi. Nanga disi da den sma fu Afobakapasi sa abi krin nanga gosontu dringi watra, bika Sranan seigi èn tangi fu dati meki alen watra kan dringi leki noti no psa. 92 oso mindri Kraka nanga Martial Kreek sa man dringi nanga kobroiti a switi watra disi. Ala disi psa a tapu 19 fu augustus di don na wi baka. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.